Μαζευτήκατε εσείς? Volevamo chiedervi, no? Perché siete qui? Θέλουν να ρωτήσουν γιατί είμαστε εδώ. Ναι. Se lui può dire e tu traduci? Ok. Λοιπόν, πες τους ότι σήμερα είναι Διεθνή ημέρα δράσης που έχει προκηρύξει η Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία. Oggi è la giornata internazionale di azione della Federazione Sindacale Mondiale. Sì. Η οποία διοργανώνει και στην Ιταλία και στην Ελλάδα και αλλά σε όλες τις πόλεις, σε όλες τις χώρες του κόσμου διαδηλώσεις, συγκεντρώσεις, απεργίες, κινητοποιήσεις γενικά. Scioperi, presidi, manifestazioni in tutti i paesi del mondo, sia in che in Grecia. Bene. Με σκοπό να διαδηλώσουμε και να διαμαρτυρηθούμε για την κατάσταση που έχει δημιουργήσει το καπιταλιστικό σύστημα σε βάρος των συνθηκών των λαών. Con lo scopo di manifestare e di protestare per la situazione e la circostanza di cui vive il popolo e per la circostanza che ha creato il sistema capitalista. Internazionale. Στον 21ο αιώνα οι συνθήκες εργασίας και στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο είναι οι ίδιες όπως ήταν και πριν 100 χρόνια. Nel XXI secolo i diritti di lavoro sia in Europa che in tutto il mondo sono quelli di 100 anni fa. Και στο θέμα της εκπαίδευσης και στο θέμα της τροφής και στο θέμα του νερού και σε όλα τα βασικά δικαιώματα των εργαζόμενων. Per i discorsi di istruzione, di abitazione, di acqua pubblica sono sempre questi. Αυτό είναι το απάνθρωπο σύστημα του καπιταλισμού. Questo è il sistema disumano capitalista. Και παλεύουμε και σήμερα κάνουμε αυτή την δράση, την διαδήλωση που θα πάμε μπροστά στο Διεθνή Οργανισμό Τροφίμων. Oggi la manifestazione andrà alla sede di FAO. Sì. Στην οποία συμμετέχουμε μαζί με τη Unione Sindicale di Base και το ΠΑΜΕ από την Ελλάδα. Che noi siamo rappresentati di PAME dalla Grecia insieme con l'USB. Για να διαμαρτυρηθούμε Per manifestare κάτω από το σύνθημα sotto lo slogan η πλουτοκρατία πρέπει να πληρώσει για την κρίση la crisi la deve pagare la plutocrazia. και απαιτούμε και παλεύουμε για έναν κόσμο χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Facciamo la lotta per un mondo senza lo sfruttamento dell'uomo sull'uomo. Ok, io chiedo una cosa a voi. Quindi è importante un movimento al di là del tema di questa manifestazione, ma sulle questioni economiche, del lavoro, dello sfruttamento, è importante un movimento globalizzato quindi. Εκτός λέει από αυτά τα ζητήματα που είπες τώρα, είναι σημαντικό λόγω της κρίσης και όλο αυτό που σημαίνει να υπάρχει ένα κίνημα σε διεθνές επίπεδο συγχρονισμένο. Εμείς μιλάμε ότι πρέπει σε ένα συνδικαλιστικό κίνημα στο οποίο υπάρχουν τα ξεπουλημένα συνδικάτα. Diciamo oggi che nel movimento operaio ci sono anche i sindacati filopadronali. Sì. Και που τα ελέγχει η Συνομοσπονδία Ευρωπαϊκών Συνδικάτων. Che li controlla la federazione europea dei sindicali. Come in Italia, i sindacati CGIL e CISL e UIL, mentre... Συνδικάτα που έχουν σαν μορφή τον κοινωνικό διάλογο. Sindacati che praticamente vanno a fare le trattative sociali e il tavolo sociale. Η απάντηση πρέπει να είναι η οργάνωση ταξικών συνδικάτων σε κάθε χώρα. La risposta deve essere l'organizzazione di sindacati di classe in tutti i paesi. Και ο συντονισμός όλων αυτών μεταξύ τους E il coordinamento di tutti quanti. A livello europeo. Απέναντι στην ενότητα του κεφαλαίου. A livello mondiale contro il coordinamento loro che fa i capitalisti. Okay. Εμείς πιστεύουμε αυτά τα συνδικάτα, τα ξεπουλημένα, Noi crediamo che είναι ο δούριος ύπος μέσα στο εργατικό κίνημα. Questi sindacati praticamente sono quelli che entrano nel movimento sindacale e fanno ancora più pericoloso per εμποδίζουν την ανάπτυξη των αγώνων. Ostruiscano il movimento di base. Esatto. Λοιπόν, πιστεύουμε σε αυτήν την ανάπτυξη των αγώνων μέσα στους χώρους δουλειάς, να αναπτυχθεί ένα κίνημα. Noi vogliamo un movimento nei luoghi di lavoro, un movimento importante. Κόντρα στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Contro alla politica dell'Unione Europea. Κόντρα στην πολιτική των κυβερνήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Contro alla politica dei governi dell'Unione Είτε είναι σοσιαλιστές είτε είναι συντηρητικοί. Sia quelli socialdemocratici che quelli di destra, quelli liberali.
κόντρα στην τακτική και στους εχθρούς που έχει το εργατικό κίνημα και οι εργάτες, τα ξεπουλημένα αυτά συνδικάτα. Contro alla tattica e alla strategia di questi sindacati svenduti filopatronali che sono contro l'operaio. Perfetto. Εντάξει. Grazie a te. Grazie. Come ti chiami? Sì, perché se dichiarano che fanno manifestazione qui non però se tu ti dici che sulla tornare c'è scritto che taglia vuol dire che non è È un ufficio dove non si fa altro che la contabilità dei morti per fame, dove non si è capaci di mettere insieme una qualsiasi iniziativa che renda davvero forte l'intervento delle Nazioni Unite sulla questione della fame, del cibo e dell'agricoltura. Siamo qui per ricordare alla FAO che non basta raccontarci quanti sono i bambini che muoiono ogni anno per fame e ogni ora per fame nel nostro mondo, ma che siamo qui per dire che non è una disgrazia quello che accade, è il capitalismo, è lo sfruttamento dell'uomo sull'uomo, è lo sfruttamento del territorio da parte delle multinazionali e del capitale, sono le banche che affamano e le multinazionali che uccidono i veri responsabili di questa situazione. Siamo qui in nome e per conto di 82 milioni di lavoratori affiliati alla Federazione Sindacale Mondiale per dire che deve cambiare, che una FAO così non serve, che una FAO così non è utile al mondo, che debbono cacciare l'imperialismo che li condiziona, le scelte della competizione interimperialista che sono la base di questa situazione, e dobbiamo fare della FAO un organismo che interviene con durezza per cacciare le multinazionali, per cacciare gli interessi del grande capitale, per mettere al centro gli interessi dei popoli. Abbiamo un palco per fare le nostre discussioni, io invito tutti ad andare. لا مش بتفرج انا معاهم. Cambia di colore.
benvenuti a Roma, benvenuti a questo momento importante di lotta. La OSB è orgogliosa di ospitare in Italia la manifestazione centrale della giornata internazionale di lotta promossa dal WSTU in occasione del suo 67esimo anniversario. Come vogliamo procedere con le traduzioni? L'Union syndicale de base est orgueilleuse d'organiser aujourd'hui en Italie cette journée internationale de lutte lancée par la Fédération syndicale des travailleurs a son 67e anniversaire surtout. Anna, puoi fare piano piano per i compagni? Orgogliosa di ospitare. Λοιπόν, η Ένωση Συνδικάτων Βάσης είναι περήφανη που φιλοξενεί στην Ιταλία την εκδήλωση δράσης τη Διεθνή Εκδήλωση Δράσης Πάλης που προωθεί Συνδικαλιστική Ομοσπονδία, Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία για την επέτειο των 67, την 67η επέτειό της. Είμαστε επίσης πολύ περήφανοι Είμαστε πολύ περήφανοι που παρουσιαζόμαστε μπροστά στην la nostra compagna attraverso una nostra compagna di rappresentare il WFTU nella FAO, che sta nella FAO, una rappresentanza che era simbolica, che noi vogliamo far diventare più importante. Accompagna il WFTU nella FAO, una rappresentanza finora considerata simbolica, ma che noi vogliamo far diventare più pesante ed importante. Nous sommes aussi fiers de représenter la Fédération syndicale mondiale auprès de la FAO à travers notre camarade. C'est une représentation symbolique pour l'instant, que nous sommes déterminés afin que ça soit une représentation réelle de la Fédération syndicale mondiale auprès de la FAO. La discussione e gli interventi di questa mattina all'incontro internazionale sul diritto alla sovranità alimentare dimostrano che la Federazione Sindacale Mondiale e la sua categoria Agro-UIS hanno le idee chiare e sanno proporre alternative credibili ed importanti al modo di produzione capitalistico. Οι συζητήσεις και οι σημερινές παρεμβάσεις που γίνανε το πρωί στην Διεθνή Συνάντηση για το διατροφικό δικαίωμα αποδεικνύουν ότι η Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία και η Agro-UIS έχουν ιδέες ξεκάθαρες και ξέρουν να προτείνουν εναλλακτικές που μπορούν να γίνουν σημαντικές στον κόσμο του καπιταλιστικού, σημαντικές για τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής. Et à travers la conférence qu'on a organisée ce matin, la Fédération syndicale mondiale et l'Union internationale syndicale ont démontré, la UIS ont démontré ce matin qu'on a les idées claires vis-à-vis du système de la production et surtout comme parcours alternatif a ce modèle capitaliste. Stiamo assistendo ad un peggioramento globale delle condizioni di vita dei lavoratori nel mondo. Crescono invece di diminuire le persone costrette a vivere sotto la soglia di povertà, senza diritto al cibo, all'acqua, alle medicine, ai libri, all'abitazione. Βλέπουμε να χειροτερεύουν παγκοσμίως οι συνθήκες ζωής των εργατών σε όλο τον κόσμο, αντί να μεγαλώνουν, να μειώνονται
Αντί να μειώνονται, να αυξάνονται τα άτομα τα οποία είναι αναγκασμένα να ζουν κάτω από τη φτώχεια, χωρίς το δικαίωμα στο φαγητό, στο νερό, στην κατοικία. Actuellement, nous assistons à un contexte d'aggravement global de la condition diffusée de la condition des travailleurs dans le monde, et dans le même moment, nous assistons à une augmentation des personnes qui sont contraintes à vivre dans la pauvreté, sans droit, sans nourriture, sans eau et sans médecine, sans livre et surtout sans droit au logement. Lo sfruttamento selvaggio delle risorse, la distruzione dell'ambiente, il monopolio dei brevetti dei farmaci e assieme a governi corrotti e liberisti e alle banche stanno imponendo anche con le armi lo sfruttamento dell'uomo sull'uomo. Le banche affamano, le multinazionali uccidono, ma la FAO cosa fa? Η άχρια εκμετάλλευση του πλούτου, η καταστροφή του περιβάλλοντος, το μονοπόλιο στα πατενταρισμένα φάρμακα είναι στο έλεος των κυβερνήσεων και των των καπιταλιστών, των τραπεζών, που ακόμα και με τα όπλα επιβάλλουν την εκμετάλλευση από άνθρωπο σε άνθρωπο. Οι τράπεζες πεινούν, οι πολυεθνικές σκοτώνουν και ο ΦΑΟ τι κάνει? Nous assistons aussi à une exploitation sauvage des ressources, à une distribution, à une destruction de l'environnement, le monopole surtout du système des banques, des gouvernements et la corruption, la corruption aussi, et nous assistons aussi à un système libériste qui est en train d'exploiter aussi. On nous impose des armes et nous assistons aussi à l'exploitation de l'homme sur l'homme. Les banques continuent à affamer les personnes, les multinationales sont en train de tuer la population. Mais on se demande, la FAO, qu'est-ce qu'elle fait? Lo sfruttamento intensivo dei territori ai fini di coltivazioni per produrre biocarburanti sta producendo la distruzione di milioni di ettari di vegetazione, un aumento del prezzo del mais e del grano che hanno già prodotto rivolte in molti paesi, il passaggio di milioni di ettari di territorio dai contadini alle multinazionali. Η άγρια εκμετάλλευση της γης και των αγροτών για την παραγωγή βιοκαυσίμων έχει Di vegetazione di foresta, ettari di foresta. Producendo. Έχει προκαλέσει την καταστροφή χιλιάδων εκτάσεων γης. Έχει προκαλέσει επίσης την αύξηση των τιμών του καλαμποκιού και του σταριού. Έχουν ήδη προκαλέσει αναταραχές σε πολλές χώρες. Το πέρασμα πολλών εκτάσεων γης, το πέρασμα πολλών εκτάσεων γης από τους αγρότες έχει περάσει στις πολυεθνικές. L'exploitation intensive des territoires afin de cultiver, pour la cultivation des produits biocarburants, est en train de détruire surtout des millions d'hectares de végétation. Une augmentation des prix des denrées, de maïs, de blé, ont produit aujourd'hui, ont touché beaucoup de pays, et nous assistons aussi au passage de millions d'hectares de terrains qui passent de la main des contadins aux multinationales. Contemporaneamente i grandi cartelli farmaceutici
impediscono alle nazioni dei paesi in via di sviluppo o comunque in cui ancora gravi forme epidemiche di malattie non sono debellate di poter produrre farmaci senza acquistare il brevetto ai prezzi altissimi imposti. È ancora in corso un duro braccio di ferro fra l'India e il Sudafrica, in particolare con alcune multinazionali del farmaco che hanno denunciato questi due paesi per aver riprodotto medicine per la cura dell'HIV senza pagare i brevetti. Ταυτόχρονα οι μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες επιβάλλουν στις χώρες που είναι στις χώρες που βρίσκονται σε ανάπτυξη o comunque in cui ancora dove ci sono forme gravi di malattie. Λοιπόν, επιβάλλουν στις χώρες που ή ακόμα και στις χώρες που αντιμετωπίζουν ακόμα βαριές αρρώστιες να μην μπορούν να αγοράσουν, να μην μπορούν να παράγουν φάρμακα πατενταρισμένα. Και γι' αυτό χρειάζεται να τα αγοράσουν σε πολύ αυξημένες τιμές. Υπάρχει ακόμα σε εξέλιξη αναταραχές στην Ινδία και στην Βόρεια Αμερική. Con le multinazionali dei farmaci. Υπάρχει αντιπαράθεση ανάμεσα στην Ινδία και στην Νότια Αφρική με τις πολυεθνικές του φαρμάκου και που έχουν αρνηθεί σε αυτές τις χώρες να παράγουν φάρμακα per la cura dell'HIV, dell'AIDS. Να παράγουν φάρμακα για την αντιμετώπιση του AIDS. Et contemporainement, les grandes maisons pharmaceutiques aujourd'hui empêchent les nations et surtout les pays en voie de développement ou surtout ces pays même où on a des conditions, on a des personnes qui vivent avec des graves épidémies, des maladies. Aujourd'hui, ces personnes, ces grandes compagnies pharmaceutiques empêchent ces pays d'accéder à ces médicaments. Et dans le même moment, on a des pays comme l'Inde. Et l'Inde et l'Afrique du Sud aujourd'hui sont en bras de fer avec certaines de ces grandes compagnies pharmaceutiques parce qu'ils ont produit des médicaments pour pouvoir venir en compte aux personnes qui sont affectées par le virus du VIH. Et donc dans ce contexte, parce qu'on leur dit qu'ils n'ont pas payé les droits sur le brevet. Tutti questi avvenimenti ci dicono che il problema non è di essere fortunati, di essere nati in una parte sviluppata o meno sviluppata del mondo, ma che il grande capitale sfrutta le risorse dei paesi poveri, li affama e modifica le proprie condizioni di vita e di lavoro per i propri interessi. Όλα αυτά τα γεγονότα μας δείχνουν ότι δεν πρόκειται δεν συμβαίνουν επειδή οι χώρες είναι εξελιγμένες ή μη εξελιγμένες, αλλά γιατί οι καπιταλιστές εκμεταλλεύονται τις φτωχές χώρες για τα συμφέροντά τους. Cela veut dire qu'aujourd'hui, ce contexte qu'on vient de décrire tout à l'heure veut dire simplement que les personnes qui vivent dans ces conditions de souffrance et d'exploitation, leur faute, ce n'est pas celui d'être né dans un contexte géographique différent. Mais cela veut dire que le grand système capitaliste contraint ces personnes à vivre dans cette misère à cause de leurs profits et leurs intérêts surtout qui leur regardent. Oggi è stata costruita una piattaforma di lotta della Federazione Sindacale Mondiale, dell'Agro-UIS, sulle questioni che abbiamo messo al centro di questa manifestazione e che nei prossimi giorni sarà consegnata al direttore generale della FAO.
Σήμερα φτιάχτηκε ένα πλαίσιο πάλης από την Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία και την Agrowiss, η οποία θα δοθεί τις επόμενες μέρες στον Οργανισμό Τροφίμων. Et à travers cette lutte qu'on est en train de mener, la Fédération syndicale mondiale, l'Union internationale syndicale ont construit une plateforme et cette plateforme sera déposée auprès du directeur de la FAO dans les prochains jours. Oggi noi siamo più forti per imporre agli organismi internazionali di cambiare le loro politiche, di abbandonare la strada del grande capitale e di avere una funzione di sviluppo per i popoli. Per questo ringraziamo tutti coloro che sono intervenuti. Viva la Federazione Sindacale Mondiale, viva l'Agrowiss, viva OSB. Σήμερα είμαστε πιο δυνατοί για να επιβάλλουμε... Λοιπόν, είμαστε σήμερα πιο δυνατοί να επιβάλλουμε σε όλους αυτούς τους οργανισμούς να αλλάξουν πολιτική και να δουλέψουν προς συμφέρον του λαού. Γι' αυτό το λόγο ευχαριστούμε και όσους παρευρίσκονται σήμερα εδώ σε αυτή την πρωτοβουλία. Et nous, aujourd'hui, à travers toutes ces actions, à travers cette journée internationale d'action, nous sommes un mouvement fort. Et cela va nous permettre d'imposer finalement à la FAO et à ce grand système capitaliste les droits et les revendications, les intérêts des travailleurs. Vive la Fédération syndicale mondiale, vive la UIS Agro et vive l'Union syndicale des bases. Merci.